bienvenidos a nuestra clínica, a CIM Clínica Dental. Y como hablamos el otro día, vamos a hablar de las posibles causas, consecuencias y tratamientos en el bruxismo. ¿Bien? A día de hoy no se ha encontrado una causa como una teoría clara sobre el bruxismo, a pesar de que hay diferentes factores asociados, como puedan ser el estrés emocional, la malposición dentaria, que da lugar a una mala oclusión dental, como pueda ser incluso trastornos del sueño o trastornos respiratorios. ¿Bien? Como consecuencias tenemos tres factores que influyen en el bruxismo. Tenemos una afectación dental, dando lugar a un desgaste, a unas fisuras, incluso fracturas dentales. Incluso el paciente puede notar más sensibilidad al frío. ¿Bien? Luego, a nivel muscular, podemos tener dolores musculares que puedan irradiar por la zona temporal, por la zona de las sienes, que decimos nosotros, o por la zona cervical. Y luego, a nivel articular, puede provocar diferentes patologías también. Como tratamientos, hay que enfocarlo desde un punto de vista multidisciplinar. ¿Bien? Intervienen diferentes profesionales, como puedan ser, por supuesto, odontólogos, maxilofaciales, neurólogos, incluso fisioterapeutas. Va enfocado a disminuir esas consecuencias, esos desgastes dentales, esa tensión muscular, esas tensiones articulares, pero tenemos que saber que a día de hoy el bruxismo no tiene solución. ¿Bien? A nivel dental, nosotros a los pacientes os recomendamos lo que llamamos una férula de descarga, una férula de Michigan, que es una prótesis de resina acrílica rígida y que tiene unas características determinadas. Siempre tiene que estar ajustada por un profesional odontológico, porque una férula mal ajustada podría lugar a que empeorara el bruxismo. Entonces esto es importantísimo, el buen ajuste y el mantenimiento anual. Cualquier duda, cualquier pregunta que tengáis, no dudéis en poneros en contacto con nosotros. Pasad muy buen día.